Tswv Yexus Naxales lub npe yog lub zoo tag tag. Ib plag kuv mam tso txuj nkauj nuav rau peb noog, tab sis nwg has txug Tswv Yexus lub npe yog lub zoo tag tag zoo tshaj plawg. Mas Tswv Yexus yog tug muab peb yug dlua tshab, plhis dlua tshab nyob rau huv Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv. Nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 moog, nwg yeej has txug qhov kws Yauhas ua tim khawv has tas Tswv Yexus yog tug yuav muab peb yug huv Vaaj Ntsuj Plig hab yug huv cov nplaim tawg dlawb huv. Leej twg xaav paub ntxiv moog nyeem rau huv Mathais tshooj 3 nqe 11, nwg yuav qha rau koj. Yeej tsi muaj leej twg yuav muab peb yug tau huv Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv. Tsi muaj leej twg yuav muab peb muab tau txuj sa pub rau peb. Lub sij hawm nuav lub nplaj teb nuav laug zuj zug lawm. Nplaj teb laug zuj zug, yuav raug puam tsuaj puag ntsoog, peb tsi paub hnub twg Tswv Yexus yuav rov qaab lug coj nwg cov yaaj, coj nwg cov nkauj nyaab moog nrug nwg nyob. Yog le ntawd, kuas peb txhua tug npaaj, yog koj yog tug tsi xaav nyob tuaj tom qaab, koj yog tug kws yuav moog nrug Vaajtswv nyob saum ntuj es thaum Tswv Yexus cov tim tswv tshuab raaj tshuab ke nrov koj nov, tshuab raaj tshuab ke hu koj pum nwg rov qaab lug, yuav tsum yog koj ca tso cai Tswv Yexus muab koj yug huv Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv, muab koj raus rau huv Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv hab raus rau huv cov nplaim tawg, koj txhaj yuav yog nwg tug nkauj nyaab, koj txhaj yuav yog nwg cov tseem yaaj nwg yuav coj rov qaab tag tag. Lub sij hawm zoo le nuav cas tug kws nwg ntshaw ntshaw plhis mus nyob Vaajtswv lub teb chaws, cas nwg npaaj roj npaaj teeb kuam txhij kuam txhua, es Tswv Yexus lug txawm yog has tas yuav nyob tog ntev npaum le caag, tsaus ntuj npaum le caag, los kuas nwg ua lub sab ntev nyob tog, Tswv Yexus txhaj yuav lug coj tau nwg moog. Peb tsi txhob ua ib tug kws npaaj teeb tsi npaaj roj, npaaj roj los npaaj miv miv xwb, ib plag roj taag ces zuv tog tsi taug mus yuav roj lawm, Tswv Yexus lug yuav tsi nov. Peb tsi txhob ua le tam kws Nau-es nyob es puab tsi kaam txua nkoj, dlej yuav lug nyaab lub nplaj teb vim tuab neeg ua phem ua qas, ua txaug ua txhum, ua nruj ua tsiv. Vaajtswv saib tsi tau lawm, Vaajtswv txhaj has kuas Nau-es txua nkoj es kuas puab tsev tuab neeg dlim txhaj tsi raug dlej nyaab. Yog le puab noog Vaajtswv lug puab txhaj txua nkoj, tab sis neeg nplaj teb lom zem xauv npo tsi quav ntsej. Txug nub Vaajtswv coj Nau-es tsev tuab neeg mus nyob rau huv lub nkoj, Vaajtswv tug tim tswv muab lub qhov rooj kaw lawm, dlej mam phwj txhua qhov hab Vaajtswv mam laub dlej sau ntuj lug nyaab lub nplaj teb, lub nkoj ntaab quav yeev saum nplaim dlej tuab neeg mam teg nrhav. Yog peb tsi txua peb lub nkoj, peb tsi npaaj teeb npaaj roj, txug nub kws Tswv Yexus lug hu coj nwg cov nkauj nyaab, coj nwg cov yaaj moog lawm, tshuav cov nyob tuaj tom qaab, tshuav cov lawb dlaab, tshuav cov ua kev cai raus dlej, tshuav cov moog tshawj le kev ntseeg, tshuav cov ntseeg qhab nab, ntseeg paab pawg, ntseeg raws kwv raws tij nyob tuaj tom qaab, yuav raug dlaab Ntxwg Nyoog lug tsim txom cev nqaj dlaim tawv, yuav raug dlaab Ntxwg Nyoog lug muab hlawv tsi taag le ntawd. Thaum txuj sa tu nyob rau nplaj teb, tug ntsuj tug plig tseem tau moog tiv moog nyob huv lub paag hav txwv kua hlau, mas tseem nyaav tshaaj le kws dlej dlaag nyaab es tuag, vim dlej dlaag nyaab tuag tuag ntawm nqaj tawv. Tab sis thaum moog txug huv ntuj tawg lub paag hav txwv kua hlau, tug ntsuj tug plig yuav tsi tuag, yuav nyob moog ib txhis. Yog le Tswv Yexus hlub peb tuab neeg nplaj teb kawg le yom, nwg txhaj xaav kuas peb coob leej ntau tug dlim moog nyob Vaajtswv lub teb chaws. Vim Tswv Yexus npaaj ntuj tawg, npaaj lub paag hav txwv kua hlau tsi yog npaaj rau miv nyuas noob neej, twb yog npaaj rau dlaab Ntxwg Nyoog tug kws ntxeev sab rau Vaajtswv Vaaj Leej Txiv xwb. Tab sis peb tsi to taub, peb tseem yuav ua peb lub neej le kws lub nplaj teb, es peb yuav nrug dlaab Ntxwg Nyoog mus nyob huv ntuj tawg hab. Yog le ntawd nwg txhaj tas yog, nwg yog tug yuav muab peb yug dlua tshab, hloov dlua tshab, hloov lub nruab nrog tawm tuaj moog kuas paub ntshai, paub fwm Vaajtswv, es paub dlhuav paub tso kev txaug kev txhum kev nruj kev tsiv pov tseg. Coob leej ntau tug Vaajtswv txuj lug yeej qha kawg nkaus le, tab sis mas tsi kaam lug txais yuav Vaajtswv tug ntsuj plig kws yog txuj sa, tug kws yuav coj tau peb rov qaab. Vaaj Ntsuj Plig yog ib feem ntawm Vaaj Leej Txiv kws yuav coj tau peb rov qaab moog txug Vaaj Leej Txiv. Coob leej ntau tug lawv dlaab tab sis tsi kaam txais yuav txuj kev kws yuav moog cuag Vaajtswv lub teb chaws yog Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv. Tswv Yexus hlub tes ua hlub yog, es nwg txhaj le lug tuag theej peb lub txhoj. Tswv Yexus txuj kev tuag nrov thoob rau lub qaab ntuj khwb hov ntawm nuav, nrov thoob rau lub nplaj teb. Feem coob nov taag paub taag, tab sis tshuav tug puav tsi tau nov tsi tau paub vim puab tsi nyob rau huv tej nroog, puab tsi muaj dab tsi puab txhaj tsi paub. Tswv Yexus txuj kev tuag yog ib txuj kev tuag nrov tshaaj plawg, kuas coob leej ntau tug tseem denial, tseem tsi kaam txais yuav, tseem dlaag has tas qhov hov tsi muaj tseeb. Yog le txuj nkauj nuav qha zoo qha meej rau peb kawg nkaus, es kuv yuav tso txuj nkauj ntawd rau mej suav dlawg noog hab. Tswv Yexus lub npe yog lub zoo kawg nkaus, zoo tag tag. Txuj nkauj nuav yog ib txuj nkauj hawm nkauj qhuas Vaajtswv tag tag le, tsi yog leej twg le, yog Vaajtswv tej lug cawm txuj sa. Kuv tso rau mej nrug kuv noog, peb suav dlawg noog es peb kawm. Tsaam muaj ib nub tsi muaj lub sij hawm rau peb, ces peb yuav tsi tau hu tej nkauj qhuas Vaajtswv nuav lawm. Rau sab kawm rau sab qhuas, thaum peb moog txug saum ntuj peb txhaj le yuav moog nrug tau cov tim tswv hu nkauj qhuas Leej Txiv, Leej Tub hab Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, kws yog peb tug ib txwm nyob ua ib ke. Mej nrug kuv noog txuj nkauj nuav tau. Ua sab ntev tog tuab plag nws tsis tau tawm. Tswv Yexus lub npe zoo tag tag, zoo tag tag, zoo tshaaj plawg. Tswv Yexus lub npe zoo tag tag, Tswv Yexus lub npe muaj nuj nqes. Tswv Yexus lub npe yog lub npe zoo tag tag. Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus Naxales, Tswv Yexus Naxales, Tswv Yexus Naxales yog tus Tswv lub paab peb, yog tus Tswv lub paab peb. Tswv Yexus Naxales txhaj yog Vaajtswv Ntuj leej tub. Haleluyas, haleluyas, haleluyas. Tswv Yexus Naxales, kuv qhuas koj lub npe, yog lub npe muaj nuj muaj nqes. Tswv Yexus Naxales yog tus lub paab peb. Haleluyas, haleluyas. Tswv Yexus Naxales lub koob meej nrov thoob rua lub nplaj teb. Tswv Yexus Naxales txuj kev tuag nrov thoob plaws rua huv lub qaab ntug. Haleluyas, haleluyas, kuv lub qhua Tswv Yexus koj ib leeg, kuv lub qhua koj ib leeg. Tswv Yexus Naxales txhaj yog txuj kev hlub. Haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus Naxales yog tug pub tau txuj sa, yog tug coj peb rov lug yug dlua tshaj ntawm Vaj Ntsuj Plig tug dlawb huv, dlawb huv, dlawb huv. Vaj Ntsuj Plig yog tug yuav muab txuj sa lug rua txhua tug, yog tug yuav coj peb rov moo saum ntug. Haleluyas, haleluyas, siv kuv lub suab lug hu nkaus qhua, siv kuv lub suab lug hu txug Vaj Ntsuj Plig, Tswv Yexus, Vaajtswv ntug, Vaaj Leej Txiv yog ib tug, ib txwm nyob saum lub zwm txwv, yog ib leeg yog ib tug, kuv Leej Txiv, kuv lub qhua, koj lub npe, lub hwj chim, cim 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 ntsab av rua huv kuv lub sab. Cim cim cim, cim cim cim, lug rua txhua tug kws ntseeg, lug rua txhua tug kws yug dlua tshaj, hloov dlua tshaj. Yuav moo txais txuj sa nyob rua ceeb tsheej tshaj. Haleluyas, haleluyas, kuv qhua kuv Txiv Vaajtswv ntug, tug muaj txuj kev hlub, koj hlub peb neeg npaj teb, koj txhaj hu rua txhua tug rov qaab lug moo saum ntug. Haleluyas, haleluyas, ca kuv tsaa kuv lub suab lug qhua kuv Txiv Vaajtswv ntug. Qhua Tswv Yexus kws yog kev hlub, qhua txug Vaj Ntsuj Plig tug kws nrug Leej Txiv nyob ib txhis. Haleluyas, hu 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 hu, txug kuv Leej Txiv Vaajtswv ntug, Tswv Yexus hu hu, lub suab hu rua txhua tug, txhua tug, rua txhua tug hu hu hu. Haleluyas, haleluyas, kuv qhua kuv Leej Txiv Vaaj Yexus Vaaj Ntsuj Plig tug muaj txuj sa. Haleluyas, haleluyas, lub hwj chim cim cim cim, lub hwj chim cim cim cim, Tswv Yexus txhej lug tuag twv peb tuag neeg npaj teb, Tswv Yexus txhaj lug tuag. Tswv Yexus, Tswv Yexus, koj kev hlub, koj kev hlub muaj nuj nqes, koj yog kev hlub muaj txuj sa, yog kev hlub, yog kev hlub nyob ib txhis Tswv Yexus. Tswv Yexus kuv yog ib tug tuab neeg txhum, kuv yog ib tug neeg phem neeg qab, tsis txawj noog pom txuj lug, tsis kam ua lub neej dawb huv. Tswv Yexus thov koj hlub, thov koj zaam kuv lub txim, tsis txhua cas lub tsheb kuv moog ib txhis. Tswv Yexus, Tswv Yexus, kuv yog ib tug neeg txhum nyob rua huv lub qab ntug. Tswv Yexus, kuv lub cuab koj ntawm koj lub xub ntiag, kuv lub taig lub thov koj kev hlub hlub rua kuv lub nruab sab. Tswv Yexus, kuv tej kev txhaum txhum ua rua kuv lub nyob tsis tau ruaj ntawm koj. Thov koj hlub es koj tuav kuv txhais tes. Kuv yog ib tug neeg txhum, kuv tsis paub kuv txhob ncaim ntawm koj. Hmoov dleb dleb hmoov tau ntau lub xyoo tsis rov qab lug. Tswv Yexus, ua tsaug koj yog tug muaj lub sab lug lub sab ntev. Koj ua lub sab ntev koj kuv tau ntau lub xyoo. Tswv Yexus, ua tsaug koj lub hwj chim txuj koob hmoov, tuav kuv txuj sa nyob txug naj nub nua. Tswv Yexus, yog koj tsis tuav kuv txuj sa ntshe kuv twb moog nyob rua huv lub ntuj tawg, moog nyob rua huv lub paag hav txwv kuaj hlau. Tswv Yexus, ua tsaug koj yog tug xaiv kuv, koj txhaj tuav kuv txuj sa, kuv txhaj tseem muaj sab nyob. Haleluyas. Yog kuv xaav txug lub neej yav tag lug, lub neej phem lub neej qab, neej tsaus ntuj neej vuas tsuag, es yog kuv xav tsis kam lug cuag Tswv Yexus, xaav txug lub neej dlhau lug tu kuv sab ua le caag, kuv yuav ncaim koj moog txij ua luaj. Tsis tsim nyog koj hlub kuv, tsis tsim nyog koj coj kuv rov qaab lug. Tsim nyog kuv tus raug lub txim plub tuag, tsim nyog koj muab kuv pov rua dlaab teg, tab sis koj hlub kuv, koj txhaj coj kuv kev rov lub tsev. Tswv Yexus, Tswv Yexus, thov muab kuv tus kheej tus ntsuj plig txhua yaam tsaam tso rua ntawm koj xub ntiag. Kuv txawj lug taig txawj lug thov koj zaam kuv lub txim, zaam kuv tau moog ib txhis. Tswv Yexus, Tswv Yexus, kuv yog tug neeg phem, yog neeg txhaum, yog neeg txhum, tsis kaam noog koj txuj lug. Tus yog dlaab txwj nyoog, quas yuav kuv txhua nub txhua mo. Dlaab txwj nyoog tsis pub kuv kuv lug noog koj txuj lug, tsis pub kuv kuv ua lub neej le koj nyiam. saum ntuj. Tswv Yexus, Tswv Yexus, hnub nuav kuv lug cuag koj. Kuv thov koj lub hwj chim lug ntawm koj cov ntshaav, koj cov ntshaav hlawv kuv, kuv nyag, kuv nyag, kuv nyag kuv taag. Kuv tsi txhob lug tag, tsi txhob lug tseg kuv ib zaug ntxiv, tsi txhob lug tsim txom kuv ib zaug ntxiv, tsi txhob lug tsim txom kuv ib zaug ntxiv. Haleluyas, haleluyas. Tswv Yexus, Tswv Yexus, ca kuv lug nyob ntawm koj lub xub nraag, kuv lug qhuas koj, kuv lug hwm koj, kuv thov koj lub txhawb puv kuv lub plawv, koj lub tshawb fawb puv kuv lub nruab sab. Kuv thov koj lub tshawb fawb kuv tej tes tej taw, kuv thov koj lub tshawb fawb kuv lub paab hlwb, thov koj lub tshawb, lub tshawb kuv tej roj tej ntshaav. Kuv yog roj ntshaav dlaab, thov koj tshawb tshawb tshawb, tshawb huv tshawb huv tshawb huv tshawb huv, tsi txhob tseg ib yaam, Yexus nyob rua huv kuv. Tswv Yexus, Tswv Yexus, koj lub hwj chim koj txuj lug yog cov kua muag tsuag lug rua kuv lub paab hlwb, lug rua kuv lub qhov muag, lug rua kuv lub qhov ntseg, lug rua kuv tug nplaig, lug rua kuv nruab sab nruab plawv, kuv hlawv moog txhua nwg hlawv txhua yaam tsaab kws yuav dlaab, txhua yaam tsaab kws yuav dlaab. Hlawv kuv taag, hlawv kuv taag, hlawv kuv taag, hlawv huv huv, hlawv huv huv, tsi txhob tseg ib yaam nyob huv kuv. Ua koj tsaug Tswv Yexus, ua koj tsaug, ua koj tsaug Tswv Yexus, ua koj tsaug. Haleluyas. Nkauj qhov mas zoo tas lawm, yuav tsum muab tso rau sawv daws mloog tas. Ua Vaajtswv tsaug rau txuj nkauj hov ntawm nuav zoo kawg nkaus yog. Vaaj Ntsuj Plig cov lug qhuab qha peb mas yog cov lug caj sa. Thov mej nrug kuv noog na, mej cov kws nyob rau YouTube, Facebook, mej lug noog taag yog mej tsi to taub hab ces paab mej tu sab, ntshe yug tsi yog tug Vaajtswv xaiv es yug txhad le tsi to taub. Mas txuj nkauj nuav nwg has zoo heev le, kuv yuav muab lug rau peb saib nyob rau ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16 yog. Ua Vaajtswv tsaug kws Tswv Yexus lug rau lub nplaj teb hov ntawm nuav. Tswv Yexus tsi lug rau huv vaj ntxwv lub tsev. Tswv Yexus tsi lug rau huv nroog. Tswv Yexus tsi lug yug ua ib tug tuab neeg txawj ntse nplua nuj muaj nyaj muaj txaj. Tab sis ua Vaajtswv tsaug nwg tso nwg leej tub lug rau lub nplaj teb, lug rau ib yim tuab neeg txom txom nyem, twb tsi tau pib lub neej. Tswv Yexus txu fwj chim kawg nkaus le. Ua Vaajtswv tsaug Tswv Yexus lug rau lub nplaj teb hov ntawm nuav. Nwg tsi yog lug nrhav cov ntse, cov zoo nkauj zoo nraug, cov nplua nuj muaj nyaj muaj txaj, Cov tuab neeg kws puab has tas puab yog tuab neeg ncaj nceeg, tuab neeg dlawb huv, tuab neeg zoo, puab tsi phem tsi qas tsi muaj txhum le lwm leej lwm tug. Yog le ntawd Tswv Yexus txhais has tas tug tuab neeg muaj mob txhaj moog nrhav kws tshuaj. Tug kws nwg paub has tas nwg tsi yog tuab neeg ncaj nceeg, nwg tsi yog tuab neeg dlawb huv, tab sis nwg xaav dlim xaav tau txuj sa nwg lug nrhav Tswv Yexus. Tswv Yexus lug nrhav cov muaj mob, dlig muag, ceg tawv, tuag teg tuag taw, cov raug dlaab, cov raug luag ntxub, raug luag tsim txom, cov kws luag tsi hlub, luag tsi kaam yuav. Tswv Yexus lug nrhav cov tuab neeg txaug neeg txhum le ntawd. Tswv Yexus lug nrhav tau xwb fwb Paulus, xwb fwb Paul, kws nwg yog ib tug tsim txom cov ntseeg, tab sis Tswv Yexus hlub nwg heev, Tswv Yexus xaiv nwg, coj nwg rov qaab lug. Mas nyob rua Yauhas tshooj 3 nqe 16, kuv ntseeg has tas coob leej ntau tug yeej paub nqe Vaaj Lug Kub hov ntawm nuav yog, nwg has tas rua qhov Vaajtswv hlub hlub tuab neeg nplaj teb, nwg txhaj le tso nwg tuab leeg tub lug rua lub nplaj teb hov ntawm nuav. Tug kws ntseeg nwg leej tub yuav tsi raug kev pluj kev tuag, yuav tsi raug kev puam tsuaj, tab sis yuav tau txuj sa moog ib txhis. Txuj kev cawm dlim lug paab tuab neeg nyob lub nplaj teb, lug cawm lub nplaj teb yog lug ntawm Cawmseej Tswv Yexus Khetos ib leeg. Mej moog nyeem mej txhaj to taub, hab peb moog saib nyob rua tom Yauhas tshooj 4 nqe 1 moog txug ncua tom tshooj 4 nqe 16, nwg has ntau yaam nwg lug ntsib tug puj Xamalis yog. Qhov ntawm nuav nwg twb muaj ib txuj nkauj, kuv mam, yog nub nua kuv tsi tso pig kig quas neeg kuv mam muab tso rua mej noog. Yog le caag Tswv Yexus puab yeej ib txwm tsi lug txuj kev ntawd le na yog, puab yeej zos kev dleb dleb xwb. Cov Yudas hab cov tuab neeg Xamalis puab yeej tsi koom ua ke le. Tab sis nub ntawd Tswv Yexus puab ca le lug kag txuj kev lug ntawm cov tuab neeg Xamalis hov ntawd, lub cheeb tsam hov. Tswv Yexus cov thwj tim txhaj le moog rua tom nroog lawm, puab tshaib plaab puab moog nrhav khoom noj lug rua Tswv Yexus puab noj. Tab sis ua caag tug puj Xamalis nuav luag tej tuaj nqaa dlej, luag tuaj thaum sawv ntxuv hab thaum yaav yuav tsaus ntuj taav su dlua, kuas nwg le taav su es kub kub tsi muaj tuab neeg tuaj nwg mam le tuaj nqaa dlej yog. Vim yug paub has tas yug mas yog ib tug tuab neeg kws muaj txaug muaj txhum, leej twg los ntxub, leej twg los tsi nyam. Tej zag coob leej ntau tug kuj xaav tas tug puj nuav yog tuaj lub caij nuav ntshe yuav tuaj thaam luag tej quas yawg, nrhav luag tej quas yawg los peb tsi paub. Tab sis Tswv Yexus muaj hom phaj lug cawm ib tug tuab neeg txhum kws yuav nplaam Vaajtswv lub teb chaws tag tag. Tswv Yexus yeej paub tug puj Xamalis nuav zoo. Yog Tswv Yexus tsi lug ntsib nwg, nwg yuav tsi dlim, nwg yuav poob ntuj tawg, nwg tug ntsuj tug plig yuav tsi dlim. Tswv Yexus txhaj lug rua ntawm yawm koob Yakhauj lub qhov tshij, tug puj nuav txhaj le tuaj ntsib Tswv Yexus. Tswv Yexus txhaj le moog thov dlej ntawm tug puj hov haus. Tug puj hov kuj tsi kaam vim nwg has tas cov tuab neeg Xamalis hab cov tuab neeg Yudas ib txwm yeej tsi koom twj koom taig, yeej tsi moog ua ke, ua caag koj ho thov dlej ntawm kuv haus na yog. Nwg tsi to taub lub ntsab. Tswv Yexus xaav lug cawm nwg, Tswv Yexus xaav muab cov dlej rua nwg haus kuas haus taag es yuav tsi txawj nqhes, cov mov noj taag es yuav tsi tshaib ib zag ntxiv, yog dlim ntawm nwg tug ntsuj, dlim ntawm nwg tug plig, tab sis nwg tsi to taub. Yog le moog rua ntawm nqe 10, Tswv Yexus txhaj has tas, yog koj paub qhov khoom plig kws lug ntawm Vaajtswv, hab yog tug kws taab tom thov dlej ntawm koj haus, koj yuav thov nwg, es nwg yuav muab cov dlej kws yog txuj sa rua koj haus. Thaum Tswv Yexus has le nuav nwg puas paub? Thaum Tswv Yexus has le nuav nwg yeej qheb nwg lub qhov muag ntawm saab plig lawm yom. Nwg yeej paub cov dlej cawm txuj sa. Es moog rua nraag nqe 13, Tswv Yexus txhaj le has rua nwg hab teb nwg has tas, Txhua tug kws haus cov dlej ntawm no yuav rov qaab nqhes dlua. Tab sis tug kws haus cov dlej kws kuv muab rau yuav tsi nqhes ib zag le, yuav tsi rov nqhes ib zag le. Cov dlej kws kuv muab rau puab yuav dlhau moog ua ib cov dlej kws yog txuj sa, yuav muab tau txuj sa rau puab. Haus lawm yuav tsi nqhes, haus lawm yuav muaj txuj sa. Tswv Yexus qha tseeb tseeb rau koj hab kuv peb txhua tug, hab qha rau tug puj Xamalis ntawd, Tswv Yexus yog cov dlej haus cawm txuj sa ntaag. Peb haus dlej ntawm nqaj tawv haus taag yuav rov nqhes dlua, tab sis haus Tswv Yexus cov dlej yog txuj lug cawm txuj sa haus taag yuav tsi nqhes yom. Tswv Yexus lug rau ntawm lub qhov tshij ntawd, nwg yeej paub has tas lub sij hawm thaum kws taav su ntawd tsi muaj tuab neeg tuaj nqaa dlej, tab sis tug tuab neeg txhum yuav tawm tuaj ntsib txuj kev cawm dlim. Tswv Yexus txhaj moog ntsib nwg, nwg txhaj lug txais yuav Tswv Yexus, lug ntseeg Vaajtswv txuj lug tsi yog nwg xwb. Puab tseem nyob ntau nub, cov tuab neeg nyob huv lub zog ntawd muaj coob heev lug ntseeg Vaajtswv. Nub nua koj hab kuv peb lug nov Vaajtswv lub suab nkauj, ob txuj nkauj puas taab kuv muab rau mej. Ncu ntsoov muaj yaam dab tsi hu Tswv Yexus lub npe kws zoo kawg nkaus, zoo tag tag. Cov nkauj ntawd mas zoo tag tag, koj yim noog yim kaaj sab, koj noog taag, koj yuav yog koj xaav dlim xaav kuas tau txuj sa, caw Tswv Yexus zaam koj lub txim lug tshawb koj tej kev txaug kev txhum. Tug kws Vaajtswv xaiv lawm, Vaajtswv txhaj tuav txuj sa nyob. Txawm yog tuab neeg txaug neeg txhim ua phem ua qas npaum caag los muaj ib nub nwg txawj ncu Vaajtswv, nwg txawj tig rov qaab lug nrhav. Tub yaam le tug yawm kws muaj ob tug tub, tug kwv thov kuas leej txiv faib qub txeeg qub teg, tug kwv tsiv moog ua laj lees moog txawv teb chaws, coj tej nyaj moog ua txaug ua txhum siv taag. Thaum kawg txhaj le moog zuv puab cov npua, nwg pum cov npua qhauv los nwg tub tsi tau noj, nwg tshaib nwg nqhes, nwg txhaj xaav txug nwg txiv, nwg txhaj le rov qaab lug. Nwg txiv hlub nwg heev, nwg txiv muab lub tsho zoo zoo rau nwg hnav, muab lub nplhaib rau nwg coj, ua ib pluag mov luj luj txais tog nwg. Tug tij laug chim heev, tug tij laug tsi kaam lug tsev. Peb zoo tub yaam le ntawd. Thaum ntej u kuv xaav has tas tug tij laug kws nyob huv tsev yog tug zoo yog tug dlim, tug kwv yog tug tuab neeg phem tuab neeg txhum. Tab sis tam sim no peb paub has tas tug tub laj leeb ntawd tub yog kuv hab koj ntag lauj. Peb tsi noj lug peb tsi noog has, peb moog poob kev txaug kev txhum, peb moog ua txaug ua txhum ywj sab ywj plawv, tab sis Vaajtswv hlub peb heev le, txug caij txug nyoog nwg hu peb rov qaab lug nrhav Tswv Yexus, es peb rov qaab lug cuag tau leej txiv, es peb rov qaab lug tau nwg txuj sa, tau tej koob moov kws nwg npaaj tseg ca rau peb. Koj hab kuv yeej yog tug tub tug ntxhais kws moog ua laib. Peb moog ntev le ntev peb noj tej npua qhauv ntawd mas, npua noj npua qhauv peb mas tshaib nqhes kawg nkaus, peb tub tsi tau noj, peb tseem yoo tshaib yoo nqhes. Nub nua ua Vaajtswv tsaug kawg nkaus kws koj hab kuv coob leej ntau tug tig rov qaab lug, ca le lug nrhav tug Tswv Yexus, lug caw kom nwg lug tshawb fawb koj tej kev txaug kev txhum, lug tshawb koj caaj koj ceg, tshawb koj tsev tuab neeg, tshawb koj txuj kev ntseeg, tshawb koj tej kev phem kev qas saib koj nyob qhov twg, puas tau tsim nyog koj yuav moog tau rau Vaajtswv lub teb chaws. Thov Vaajtswv tug Ntsuj Plig Dlawb Huv coj hab qha yug, paab yug. Tswv Yexus yog tug yuav muab yug yug dlua tshab huv ntsuj plig, yug dlua tshab huv cov suav tawg. Yog koj tsi muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob huv koj, nub Tswv Yexus lug tshuab raaj tshuab kev koj yeej tsi nov. Koj tseem zoo le tug tuab neeg tsaug tsaug zug. Peb xaav tas tug tuab neeg tsaug zug yog tsaug zug tag tag los? Tug tuab neeg tsaug zug lub tseem ntsab yog koj yog ib tug lawb dlaab, koj yog ib tug moog tshawj, koj yog ib tug ntseeg, koj yog ib tug ua kev cai raus dlej, tab sis koj tseem ua koj lub neej le tuab neeg nplaj teb ua na. Koj tseem nyam le nplaj teb nyam, tseem naj nub ntshaw kev txaug kev txhum, tseem naj nub ua kev txaug kev txhum ntawm nqaj tawv, ces koj tug ntsuj tug plig tsaug tsaug zug tsi sawv tsi nov. koj lub neej tsis dlawb tsis huv, tsis ncaj tsis nceeg, tsis muaj Tswv Yexus nyob rau huv koj ua tus tswj tus kav, hnub nws lug tshuab raj tshuab ke ces koj tsis muaj qhov yuav hnov nws. Tog koj paub tog koj hnov los cov kws twb muaj Vaajtswv tug ntsuj plig tub lawm taag, koj mam quaj ntsawm qaab, quaj ntsawm qaab nyob rau tom qaab yuav zoo dab tsi? Kuv mam li tso txuj nkauj ntawd rau mej noog tu sab kawg, hab kuj zoo sab kawg rau cov kws twb dlim lawm, cov kws twb npaaj tog es tuaj tim taag tshuav yaa xwb puab mas zoo sab heev. Ua Vaajtswv tsaug rau Vaajtswv cov lug cawm txuj sa nuav, kuas peb yuav zoo nkaus tug puj Xamalis nuav, es kuas peb yuav lug ntsib Tswv Yexus hnub nuav, lub sij hawm ntawm nuav, lug thov cov dlej cawm txuj sa yog Tswv Yexus kuas lug nyob huv peb lub nruab nrog ntag. Ua Vaajtswv tsaug, thov Vaajtswv foom koob moov kuas peb txhua tug txhob tso tso sab, txhob tau tau zoo pw, yuav tsum sawv nreg nreg zus tog Tswv Yexus lug peb txha no. Peb tsis paub, peb yuav xub mus ntsib nws los nws yuav xub lug hu peb npe peb tsis paub. Tab sis kuas peb npaaj kuas txhij txhua lub sij hawm, tsis txhob ca sab rau lub neej ntawm nplaj teb nuav. Yog koj tseem muaj txuj kev vaam heev nyob rau lub nplaj teb, koj yuav tsis nrhav Vaajtswv, koj yuav tsis tau Vaajtswv lub teb chaws lug ua koj teej koj tug. Ua Vaajtswv tsaug rau lub sij hawm ntawm nuav. Kuv xaav kom mej muab ob txuj nkauj nuav coj moog noog taag noog thab, kuas nyob rau huv mej tej roj tej ntshaav, es mej txhaj le yuav plhis tau, txhaj le yuav tuaj tis yaa. Thov Vaajtswv foom koob moov rau txhua tug hab, kuas peb txawj ua lub neej ncaaj nceeg, neej tseeb neej dlawb huv rau ntawm Tswv Yexus Khetos, peb txhaj yuav tau Vaajtswv lub teb chaws lug ua peb teej peb tug.